хилла вай кӀентий, кхин бохуш бац вай. Ламанхо, я буьйцуш кхин чу ца богӀуш, гӀовшен чу чет дуьйлуш ду-кх вай хӀинца. Ӏа ца ло, и проблема. Лом дац, шо дӀасто. Шул ду массаьрга. Самый ревнивый ниш, вай реза. Сири бига бахар изган. Марша вогӀу, ветеран. Ма ю чохь. Ветеран, марша вогӀу. Сонда ламаш тахар бу бохуш, Ӏаташ вара, Эльбурах тӀехь. ХӀинца и цхьа дагадеъчуьра, цхьа гӀазкхаш юкъехь старовераш, иштта бохуш хеза-кх шуна, пятидесятникаш, старовераш, цхьа бу-кх уьш разный, баптисташ иза бара. ХӀинца и старовераш уьш бохуш, действительно, хӀорш бу-кх цӀена нах, керста нах бу уьш, хӀорш бу-кх действительно цӀена нах аьлла хетара уьш, цхьа цивилизацера дӀа а бан. Шаьш хьегна долу къа дуй, и бен дууш а боцуш. Да шаьш волчу цхьа кхечу цивилизацера стаг хьавеача, цо хи мел куш кадаш дӀакхуссуш дуй, и цӀена бац и олу и нах. Ахча а ца лелош, мел долу шайн хьегна долу натуральный хозяйство Ӏаш, передача гина-кх вайна. Именно шайн хьегна долу къа бен, цхьа а хьарам хӀума мегаш доцуш. И зудабера а даже полный хаза йоза ма еххара тӀейоьхна а волуш. КӀентий мел ду, шайн законна керста бу уьш. Уьш доцу цхьа ярташкахь цхьа адам гена дӀа а бахана, шайн къахьоьгуш бехаш хийла передача гина-кх вайна. ТӀаккха хӀинца иштта хӀара бусулба нахехь тера бу-кх олий, дагадогӀу, хӀорш а бу-кх иштта цхьа шаьш къахьегнарг бен дуй ца дезаш. Вуьш пенси хьаоьцуш бац, цунна а оьцуш бац, хӀокхара а ца оьцу пенси, нехан хӀуманна тӀе гӀерташ бац, цхьа хӀума шайн хьанал къахьоьгуш дац. Цхьа хӀума дуй цхьа иштта, нехан хӀума ца мега бусулба нахана иштта. ХӀокхарах чӀогӀа тера хета-кх суна уьш дуй. Шуна хетий тера? ХӀунда аьлча Мухьаммад ма вай иштта шен цхьа къахьоьгуш шен. Цхьа нехан хӀуманна гӀиртина стаг вац-кх Мухьаммад. ЧӀогӀа тера хета, тоьллачунна машена хӀума а еш. Цхьа суна ца хеза, иштта Магомед шен хьанал къахьегна стаг ву-кх, цунна уллера нах бу. Цхьа нехан хӀуманна гӀиртина нах бац-кх. Шайн хаза къахьоьгуш дуй. Примерно сравнить бо-кх ас. ХӀокхеран хӀара ву бохург а, хӀинца и керста бу боху, и старовераш кхиниш просто цаьрга цхьа передача хьовса а хьаьжча, уьш жизнь, образ жизни старовера чу хьаьжча хуур ду-кх Ӏалелай аьлла. Цара шайна ца магош долу хӀумаш, действительно, эцу дукха хӀумаш дуй, эцунна тӀера, хӀара дуьненан хӀумаш тӀера дӀабойла бу-кх уьш. ХӀара дуьненан самукъадалар. ХӀинца эцу Магомед сравнить бан, дӀа хӀара пророк Дала ваийтина ву хьан. Уьш бу-кх действительно шайн цӀе, шайн ламазаш а деш. Уьш бу-кх тӀедохар, лелар, мел долу хӀума цхьанал хьарам, чӀогӀа къастош. Ю хӀара улле хӀотту, хӀара, цхьа Дала уггар ваийтина, дӀа царна улле хӀара тюрьмачу хила езаш хӀума ю хӀара. Цаьрца сравнить вича бай, цара бусулба бу бохучарна, цаьрга а хьовсий, хӀара хӀун стаг ву хьовсийша. Эхь ма ду иза вообще бай. Просто для интереса, иштта муха Ӏаш бу аьлла, передачи хьаьвсаш бай, хуур ду. ХӀара бусулба нах бара-кх хьовса безаш. Цо лелийна уьш муха Ӏаш бу, уьш бу-кх действительно цӀена хаза, Дала бохург деш. И керста динехь бу уьш, тешаш бу уьш. Дера бац цунна уьш хӀокхаьлла лело хӀумаш лелош. Ветеран, наха буьйцу старовершах лаьцна хьажа, цхьа 20 шо хьалха дан, 10 шо хьалха цхьа передача телевизор чохь. Арменехь ю, цхьа ши-кхо юрт ю-кх церан. Уьш цигахь хӀу тохара хьал дӀабаханчохь бисина, казакаш, балаш, староверш бу хӀорш. Со уьш гинчу хенахь цецвелира, вай хӀорш-м нохчалла чӀогӀа бусулба ма бу хӀорш-м, бусулба ма бу хӀорш бохуш, цецваьлла хьоьжуш хир со цаьрга, аьлча дика. Ойла еш Ӏаш вара со. Россия беш гина суна цхьа терчка, действительно, цӀена нах бу уьш. ХӀара бусулба нах хӀорш царна улле хӀоттийта, любой нах хӀорш жалик шуьйра, ма цаьрца дӀахӀотту, иш йош ма баттуш. ХӀокхеран бага юй, хӀокхеран бага, хӀокхеран. Халифа. ХӀара мегаш дуй, важа мегаш дуй, ирш эхь ма ду кхеран, бага меца лелийнарг. Жуьлгий хуур ду. Нахана мостагӀалла гайтар. ХӀумма ца доккхуре. О, цхьа поход. Всё, иди. Поход. ХӀу поход? Бац. ХӀокхеран цхьа шок лоькхуш, цхьа нахана дуй, питаш юттуш. Джихад. Буьйсанна тӀе а леташ, ярташ, поход, тӀемаш бина стаг ву и бохуш, 80 поход. Какой поход? Хьан беш, до, мажи пост я, дия бохуш. Поход, ну, хай. 80 поход дем, цхьа кечам беш, цхьа ма деш. Хьавал, дӀавала. Дех низам, нохчи къом низам даха. Наполеон, нохчи къом ял до, гӀум дӀадоккхуш до. Бух. Обеспечивая. Куда походы? ХӀу тӀемаш бина стаг вара, до, 200-300 стаг вац, овш бечу, уьш сраженияш ю баха бац. 500, 600 стаг цхьанхьа тӀе а леташ, 80 поход дина бу. Караванаш дерс ба, и хӀокхо лелийна долу хӀума, и старовераш хьаьжча ба, боьха хӀума ю-кх, боьха хӀума, туьрма баьчча хила езаш. Дукха статьяш йохуш стаг ву-кх и. Грабежи, разбой, педофили, вай, мел долу продажа в рабство, цунна йохуш йолу статьяш яц тхан, ойла йича бац. Пожизненно, хьал? 20 пожизненно, 100 пожизненно, 500 пожизненно, хан йохуш стаг ма ву и. Хьагуш 200-300 бен ца хилар, шайн невидимый эскиз ма хилла церан эзаршкахь, 5000, 3000. Ангелш хилла эзаршкахь бакъдерг, хорошо, может, цхьа 100, 200 хилла, ангелш эзаршкахь хилла, и бакъ. Ангелш хилла бохуш доккха хӀума дац, и пичча яц, ангелш, цхьана динчул ангел гӀо деш ву. Вай цара гӀо ца дича, хӀокхахь хӀорш хӀун деш бу? Вай ара адамаш лалуш дац, ангелш даьхкина бац. АллахӀа ангелш дахкийтина, а уьш ца дахкийча, вай Дела и ангелш ца даьхкича, рассел, цхьа хӀума а дина, эшо йиш йолуш ма вай, Дела бац. Дера ву-кх цхьа ангелш ца яхкийтарх, уьш мича, уьш хьанна гина хӀума бац, и туьйранаш дуй. Тамашийна. А хӀинца и тӀулг бац. Эцунах иштта цхьа пайда баьлла, зе хилла, пайда баьлла хӀума хаьий шуна и цхьа? Иштта цхьа тӀулго цхьа гӀуллакх дина бац шуна. И тӀулг хӀун пайда баьлла иштта дина, и тӀулг бу-кх цигахь, цунах хӀун пайда баьлла, хӀинца хӀун эр дара аша цунах? Цхьа пайда баьлла, цо хӀара хӀума дина аьлла, цхьа значение хила ма еза, цо цхьа хӀума деш дуй. Иза тӀулго хӀума дина аьлла хаьий шуна? Ирс дика хан ба цо, Ӏарбо махка, хӀуй, Макка, полностью. Ше долу тёлкашна тӀехула долларш дӀасаккхуьйш, иштта Аллахо полностью ирс хилийтира цара. Ирс чутоьттур Ӏаш ма бу уьш, хӀора шарахь чутоьттуш, чутоьттуш. Туризм развивать йо цо. Наш вугу понтифик. И тӀулг балчарна пайда бахьа бой хаьа цо конкретно. И цо нахана пайда дина. Цхьа къайде гучуяьлла пока вайн девзаш адаман юкъахь. Хазна хӀума дац, цунах дӀа а хӀоттийла цхьа лелайо. Цо цхьа лазар дӀаэцна, я тувина, велча цхьа хир. Сам хаьа, но хӀун хир ду хуур дац. 6-7 эзар доллар эцна йоьдуш волу стаг вац. Цо ца йоьдуш цхьа могуш воцуш волу стагара ахча дӀахьоьжуш, цунна волий йо ахча дуй ма хаьа суна. И лоьраш да, молланаш да дӀадала дуй. Стагана волий хир юй ма хаьа суна, хӀара йоьдуш верг муха йоьду хаьа цунна, но цо и ахча могуш воцучунна дӀалахь юьртахь могуш боцуш нах боцуш дац цо, хӀора юьртахь. Сотнями нах бу вайн цамгарш йолуш. Сахар йолуш, кхиниг йолуш, оцу дуккха онкологи йолуш, дукха нах бу онкологи хӀумаш бац. Бо бераш долуш хӀума дукха. Хатта эццахь цхьа мема чекхваьлла дӀа а вахана, хӀокхе вон ша дика стаг ваьлла цигара хьавара, Дала боху кхочушдина ша хӀинца йо, шена тӀедиллина кхочушдина аьлла дац хӀинца, цхьа дӀаяздина пхи хӀума ду-кх. И пхи хӀума кхочушдина аьлла паргӀат волу-кх ша. ХӀинца кхидӀа а дика стаг ву ша, нана юкъехь ойхьаза лела йиш йолуш ву ша аьлла, ша декхарш кхочушдина аьлла. Нана юкъехь лела гӀерта ву. Цхьа гуш кхин стаг вац цу бан. ТӀаккха и нах бац кхо тергал а ца беш, хӀара царел айвала гӀерташ. Уьш хӀара аэропортера цӀа вогӀучун встречать а веш, хӀара лело везаш ву-кх, хӀара веза стаг ву аьлла. А цхьа а ца ваха реза хир ма вац, хӀара нах гӀиллакх ца лелийна, боьха хӀумаш ю, хӀара ю, а хӀара чӀогӀа стаг ву аьлла. ХӀара цхьаьнцце хӀума дош вац, хӀинца хӀара цигара а вахана хьавеанера аьлла, хӀинца хӀара айвеш ву-кх нах. Сом ца водара. ЦӀахь волуш хьаьжцӀера цхьаъ цӀа веана лулара, цхьа а вахана вац, йоьдуш вацара. Аса и хӀара хӀокху чохь дуьту стаг дӀа олуш дара аса. ХьаьжцӀа а вехча, цхьа а вехча, тӀулг беаний, маж еаний бохуш, и ма-дарра хӀумаш дӀа олуш дара. Иза-м ду. Маршалла ду шуьга массаьрга, маршалла хир. Окей, ветеран. И хӀораммо дӀа а води, шен каш кечво гӀерташ. ДӀа а води, цигахь ахь бохуш долу ахча а духкий, хьан воккху, шена там бой. Шен гӀуллакх хьалха а доккхий. Цхьанний дех сагатдеш, я цхьаннех бала болуш, цхьа хӀума дац, цхьа доӀанаш дой. Дукха дина-кх и доӀанаш. Пока хьан гучудар цхьа а малайк дац, я АллахӀера хила гӀо а дац. ХӀара къам кхохьарчо чекхдохучу хенахь, дӀа а хӀоьттина дукха дина-кх и доӀанаш. ХӀума ца хилчи, Кийрахь дуьйна ас, вел. ХӀара со Ольпе лагерехь волуш ас дийцира-кх иштта. Шен масийтта кӀант, зуда, да, шайнахь гиддана оплатить дина, гиддана, хӀунда аьлча гиддана лелла волчун неӀ бой со кхаьнца ца хаьа, иза даже цунна оплатить дина, хьаьжцӀа а бахана, аса хьастор ву моьтту цунна. Но гӀиллакхаш Дала къобалдойла элира ас, но со реза воций хаийта иза. Ас къобал ца дойла, хьан къобалдойла, ахь яггал къан аьлла. ТӀаккха дийцахьа аьлла. Деллахь, вай дийца ца лара суна, вайшан юкъаметтиг ю хӀара дийца. ХӀа, ца лара аьлча дийцийти-кх. ТӀаккха кхо ваьлча иштта кхин шега тила деллахь тухур яц. Ахь ма тоха боху. ДӀадолу-кх. Лагерехь Ӏаш ву со, наоборот, де, хьо веана ву кхузе. Веана хьан волахь, я со-м цига дӀасагӀерта, схьагӀерта хӀума дац. Иштта, вайтина, чорпа юур ю-кх ахь, хӀума дийр ду-кх ахь аьлла дуй. И дац-кх, и ца леладало, но хьаьжцӀа а бан тетан ахча. ХӀокху веана ву-кх, кхин хӀума дац. Хьо шен накъост хилча вайшан кхуза дан хӀума, вай дан хӀума дан, вайшан гой, вайшан хӀума муха дийр ду вайшан? Хьан тӀулг бахьана долуш. Иштта хьо санна накъост везара шена, хӀара дийр дара, важа дийр, гой, хӀун хуьлу цунах? Ца веза дера со санна накъост. Иштта ца хуьлу накъост, дуй? И ду вайн хилларг, и тӀулго дийнарг дуй? Ас кхин хӀума ца хилча, цхьаъ веана хилча, эхь хетар дара-кх ас лагерехь волуш хилча. ХӀинца хьакхаьчча цхьа хӀума а дац. Я хӀума а яц, я вариант дера, хьан веана. Хьан веллиц, ижгал летар ю, хьо, иштта юьтур вац вай аьлла. Цхьа нохчийн гӀиллакх-гӀуллакх хаьа. ХьаьжцӀа ваханера аьлла, хьо теттан ахча а етта, ва вахана ас. ХӀетта ас. Со ца юьту ас, я хӀума изий ца баа ас. Всё равно цхьа гӀиллакх хир дара-кх. Лер хир дара-кх. Цхьа лагерехь веана, цхьа хилча баа ас. Делла, хӀун ду? Вуй те цига цхьа? ДӀадолу-кх, нохчалла дӀайолу-кх. ТӀулг бахьана долуш юху юкъаметтиг. Кхечунца иштта хуьлу хьан и тӀулг бахьана долуш дуй. И бу-кх иза тӀулг баьлла долу берт дац. Вай Дала жихӀад тӀедиллина олу-кх. ТӀем диллинера ахь тхуна, гӀо дехьа делла. Ахь тхуна тӀем диллинера жихӀад. ГӀо дехьа, хьо хӀун деш ахь? Тхуна тӀедиллина. Ахь цхьа хьан гӀо дина меттиг гайтахьа тхуна. ГӀо дехьа. Цхьана хаийтахьа ахь, хьан тхан бала буй. Оха дешчийн хьо мича ву тхуна тӀедиллина? Цхьа ответаш деза вайн хӀуманна дуй, ответаш. Тхуна до цхьа ялсамане туьйранаш а ца дуьтуш, сабар делла. О, хӀара жоп ло, тхуна ответ дуй, и цхьа хьан дац, цхьа хьан дац. Ответаш дац. Ответаш дац иза динехь дуй. Цигахь ду ссылка там, ялсамане, хӀарий, важий, цигахь испытание, хӀара ден. Тхуна ответаш деза. А там вопрос задавать нельзя. А вопрос дан ма ду. Корта болу стагана, маьрша стагана вопрос хӀуттур. Сабар делла, со ваха хӀунда теӀаш ву аьлла, стаг ойла йийр ю. Со ваха хӀунда теӀаш, хьанна теӀаш ву со? Ӏарбийн махкахь, Ӏарбийн махка хӀун ду, хӀума дац. Юха тӀаьхьа кхуьу дӀа, тӀулгаш хилла цигахь. ТӀулгашна ваха теӀаш цхьа нах хилла. Юха тӀулгаш дӀадаьхна, цхьа тӀулг битта. ТӀаккха ойла йо вай хӀара тӀулгаш ваха теӀаш ма хилла, хьалха хӀара ма бу, тӀулг хӀара ма дӀа ма ца баьккхина кхара, вуьш дӀадаьхчина хӀара хӀунда ца баьккхина? Цхьана хӀуманна битина кхара. Цхьамма Ӏад бита аьлла. ТӀаккха со хӀунда теӀа цига вирзина? Тем более со дуьйца а ца хууш. ТӀулгана ваха теӀа суна ца лаьа. ТӀаккха тем более тӀулг цӀарах суна жихӀад дуьллу, кхиниг дуьллу, сайн гӀиллакх хьоха везаш ву, сайн мотт бита беза ас. Ва, короче, суна тӀаккха мостагӀий бу определить бина, и керст мостагӀа, уьш цаьрца тӀом бар хьуна тӀехь ду, уьш хьан ма дера бац керст нах сан мостагӀа. Хилха суна накъостий хир болу нах бу уьш, но суна бусулба нах я накъостий хир бац, хилла а бац. Иштта ойла ю-кх ахь. ТӀаккха хьайн по опыту прошлых лет, хьо питаш буччу эца дино хьайна тӀехь лелийнарг, хьайн къоман тӀехь лелийнарг тахана и питаш буччу, и лицемераш го хьуна, хӀара дина цӀена дац. Юха и старовераш го, хорш бу-кх действительно цӀена нах волу. ХӀокхеран ду-кх хьанал, хьарам къаста дина. ХӀорш нехан хьарам хӀума тӀе, вообще мегаш дац кхаьа. Да, а бусулба динехь, нехан хӀума, наоборот, нехан хӀума бен магаш яц. Хьан яккхий, бохка а бохка, байа а бай, зудбераш, хьийза, хӀуъу мегаш ду-кх, нехан хӀуманна тӀе гӀерта магийта. ХӀунда Магомед ша иштта делийна дела дац. Цкъа хьанал къахьегна стаг ма вац Магомед. Пожизненный, иза статья юха-юха пожизненный етта езаш стаг ву-кх и. За педофилию, разбой, грабежи, продажа раб, дукха хӀумаш ду-кх цунна тӀехь. Эхь ма ду. И стаг вайна ву. Эц, и старовераш, уьш муха Ӏаш бу хьовсийша, аккха, шаьш муха Ӏаш ду хьовсийша, хуур ду шуна. Бусулба нахе баха ас. Шаьш хӀу ю дуй, шайн коьрта чохь хӀу ду хьовсийша. Федор, а муьлш бу, 74 сорт ма ю кхеран? Но суна цхьа хӀума хаьа, хӀокхара юьйцучу разврат яц. Эцера йоций-м хаьа суна. Уьш церан зудбераш мел долу ма чӀогӀа серьёзно тӀеюьйхна ду. Меш гуш яц, коьрта йовкъ мел, хӀокхеран разврат юй, уьш хазахь цецбой. ХӀара хӀу бийр ду аьлла. Иза динехь юьйцучул и разврат. Церан вообще строго насчёт этого. Мел чӀогӀа ду хаьа уьш. ХӀокхеран разврат церан я ма яц. Бусулба нехан разврат юй. Йиъ зуда, пхи зуда, хӀара ялсаманехь дуьйцуш дерг хазахь берш вообще хаза хир бараш. Царна дин дойза хир ду дера, бусулба дин, хӀунда аьлча шайн динаш Ӏамош нах ма бай уьш. Уьш сравнить деш, бусулба дин, оцу яц ю. ХӀара хӀу дин ю, эр ду-кх хӀара хьашто. ХӀара цхьа дин ду бохуш. Дин ду иза, метта. А сектанташ юй, камнепоклонникаш. Тохара боьрша доцу хӀуманна тӀехула нах мон гӀалат ца бахьара, новкъа а бацара уьш, шайн поза хӀиттина, Ӏад Ӏаш мон балара. Мичара ца Ӏа. Магомедас лелийнарг ца лелийча, уьш Ӏийр бац, цундела цо бохург деш ма бай уьш, а цо лелийнарг вайна хууш ду. ХӀунда аьлча и там хьайн маьрша ма вай хьо, хьайн совесть юй. Хьан совесть яцахь, ахь, конечно, уже, ты уже кхечо бохург, хьайн совестьца ваха везаш, ахь ойла ю, Дела, хӀара суна мегаш ду те, дац те? Ахь ойла, хӀара ледарна делахь, ас ма ца, ну, хьо боьхур мелха ахь магор. Ахь Магомедас динарг ца мега алуш ца баьхьа. Цо лелийнарг боьха ду ала ца баьхьа. ЦӀена ду кхаьрга, дац. ХӀокхаьрна метта и цӀена дича, и цӀена хуьлуш ду, ахь шаьш ша цӀена хуьлуш бу кхаьрга, и цӀена ду аьлча, и цӀена хуьлуш. Боьхалла ахь цуьнан цӀена ю аларх, цунна тӀе хӀума тасарх цӀена ма ца ло. Цо хьийзийна болу нах юха ма ца боху. Цо хьийзийна болу нах церан гӀуллакх дан гӀерташ хьийзийна ма бац, шена там бан гӀерташ хьийзийна бай цо, шен бахам, шен дегӀан там беш, и кегий бераш тӀе гӀерташ, шен дегӀан там бан гӀертар ма ву. И зударий оьшуш стаг ма вац. Я иза, я Ӏумар, я Ӏели. Зуда шен ялах цхьаъ шиъ зуда шен кхобу-кх, шен кхабалур йоцчул. Царна юкъахь барт хир бу, шу ма хир долуш. Цхьа доьзал кхиош яц. И доьзалш кхио гӀерташ лелла стаг ву и. Мича бу цуьнан доьзалш? Эццал вазвина ваийтина, цхьа а доьзалхо яц, хӀума яц. Хьовсийша. Шена дан хӀума доцучул. Нохчашна, иштта нах пример ца оьцуш, нохчашна юкъахь шайн вуно эзаршкахь къонахой бу-кх вай пример лаца. И боьха мичара ю цо, цхьа гӀамаршкара, цхьа Ӏарбийн махкара къотӀалгӀайна хӀума яц. ХӀун ю, мила ю цо уьш, цунна вахтия дезаш. Вецаш йолу стаг мон вала нохчашна юкъахь. Вообще нохчашна юкъахь вецаш йолуш ма вац. Хаза дерг хӀун ду, вайн джихад тӀедиллинарг вац. Ахь тхуна тӀедиллинехь сабар де, хьо йиствала, хӀун деш Ӏаш ву бац? Ахь ца хьан гӀо хӀунда ца до? Дакъа хӀунда ца лоцу ахь? Хьо мича ву? Вуй хаийтахь, ахь тӀедиллинехь. И тӀедиллиний хаийтахь ахь, цхьа хабарш беза суна. Мича ву хьо хӀунда тӀедиллина ахь, мича ву? Хаам белла ахь, диллина ца диллина. Цхьа хабарш, цхьа наха юьйцуш хабарш беза суна, ну хьо мича ву? ХӀара хӀумаш, хӀара шнийраш пхезаш яра тхо. ХӀара болтунаш юй. Декхар ас тӀедиллина-кх шуна тӀехь, декхар ду-кх хӀара. Декхар дала ахь гӀо де, гӀо де хьайн. Итра цхьа хӀума хиъна суна, хеттарш дечу меттехь дийца мегаш ца хилла-кх бусалба дин. Ткъа лергаш охкина ладугӀуш меттехь бен. Йо, бакъдерг аьлча, вайн гӀалин маьждигехь динарг дуй? Иза просто дина дац, и нах кхерош ю. Вопрос, забарш йойтур яц шоьга аьлла, вийна волу кӀант варий? Аша, тхан хӀумаш дуй, сомневаться да. ХӀун ду, хӀара майра ваьлла хьо, дуй? Нах кхерош дина ма ду. И хӀун ду аша дуьйцург аьлла. Тхан молланашехь сомневаться деш, хӀунда аьлча ахь питаш бутт ма аьлла, принародно, всенародно. Ахь питаш бутт. Хьо питаш бутт ву, муфти. А муфти ву хьуна. АллахӀа ваийтина стаг ву кхин ладоьгӀча. ТӀулго ваийтина. Питаш буттуш бу-кх. Ахь цо бах, сабар дел, ахь питаш бутт. Ахь ала дезаш буттуш вац аьлла, цуьнга вопрос задать дайтина, хӀокхо буттуш воций хаийта дезаш дара. ХӀара вопрос задавать дан буьйлла, хӀара нах майра болчу хӀокхара задавать дийр ду, ну, хӀун дийр ду, хӀара тоьхна кегга а вина, хӀокху нахе кхин дойтур дац задавать аьлла, дуй? ТӀаккха хӀара газа а делахь, со питаш буттуш, со бахьана долуш хӀара кӀант вий, хӀара хӀорш бахьана долуш дуккха нах бойуш бу. ХӀунда аьлча хӀокхара-м Сири хьовсийна а байна, Украине хьовсийна. ШолгӀа тӀом баьккхи хӀокхара-м дукха нах байна. Иза бусулба дино тахана Суданехь. Мел ю меттиг, мел ю меттиг бусулба дино нах бойуш бу. Царна нах, нах бойуш бу. Хьоьхка моьтту. Иринтировать. Информацию йоцу ца дуьйцуш. Просто Буркина-Фасо, Чад, Мали, цхьа шайна тӀехь цхьа чекх ца даьлла. Ливи, Сомали, Судан. Ой, лакару мел дукха паччахь. Нигери, Нигер. Центральный Африканский Республики пачхьалкхаш, я до того гӀийла пачхьалкхаш, до того гӀийла. А чё вы хали? Эца гӀамаршка иштта цхьа 50 километр яьлча, иштта цхьа, ари, Соситнинский яххир ю, цхьа колодец яц, иштта хала цхьа колодец ю, эца гонахьа Ӏаш хуьлу уьш. И колодец ю, аккхо дитту ма хуьлу, эца цхьа пхи-ялх газа, иштта. И меттигашкара и нах лоьхкуш, тӀемаш беш дац, Ӏаш бу. И нах баха ца буьтуш. Бусулба дин долчехь ду шуьга мел дика. АллахӀан закон хӀоттош. Представьте, АллахӀан закон, и нах хьийзош закон ду. Нах баха ца буьтуш. Представьте, и ду-кх лелош. Китайцаш герз луш бу царна, гӀазкхий герз луш бу. ХӀинца китайский техника хьаэца гойтуш ю. Ну, иза Ӏедало оьцуш ю, хӀокху сецо. ГӀазкхий герз луш бу царна. Аша герз ца деччахь, цига тӀемаш совцур бара. Аша ма, иштта и хӀума лело. Церан деши хӀума ю цигахь. ТӀаккха ЧВК Вагнер ел хьалха, хӀинца уже Минобороны ю цигахь. ЧВК Вагнер дӀаяьккхина цигахь. ТӀаккха и деши, цигара доккхуш долу деши, вукхара дорах духкуш дер ду кхана, а хӀокхара четыре-пять раза Россино деши уже деза духку боху, хӀунда цаьргара на месте, хӀунда аьлча хӀокхара лар еш ю и приискаш, и мел йолуш цигахь беш. Четыре-пять раз деши дуй на месте хуьлу боху. Ю хӀокхара хьа а оьций, уже кхидӀа духкуш дуьненан рынкехь. Вот иштта хӀан и гӀийла нах хьийза а беш. Эца гӀийла нахана ярташкахь, ярташкахь аьлча, эца Ӏаш бу царна кхочуш дешехь а яц цхьа хӀума, хьийзош уьш бу. И бусулба дин долчохь и даиман хир долуш ду шуна. И гезарий Нохчийчу тоьлий, и Нохчийчу вахь къа ца хеташ цӀий Ӏанор долуш. АллахӀ мостагӀий бу, АллахӀ нохчий. Главное, дерг хӀун ду, хьайн нохчий къоман мостагӀа ца хилча, АллахӀ мостагӀа, АллахӀ мила хӀун мостагӀа хила, цуьнца мостагӀа хила хӀара важа вуй, хьайн къоман мостагӀа ма хила, и къастадеш, АллахӀ мостагӀа ву бохуш, нах байа гӀерташ бохуш. Нохчо хӀун къастадо? Шен къоман мостагӀа ца хилча, нохчо мостагӀа ваттаг. Шен къоман мостагӀа ца хилча. Хьо хьан махка чу веана тӀелетта вац и, нохчо и таг шен мостагӀа ву эр дац. Шен махка чу веаний, тӀаккха мостагӀа хир ву, нохчо тӀом бир. ХӀетте хӀокхара до цхьа керста нах мостагӀий буй, вайна цаьрца тӀом бан тӀедиллина ду бохуш, хӀара цхьа дуьненан хӀара къам, нохчий къам противопоставлять дан гӀерташ бохуш. Европана, Израилна, мел йолу хӀара гезарий яц. ХӀокхара хаза дош олийла а дац. Шен къоман дуьхьал яьлла, шен къоман хӀумаш дита гӀерташ, гӀуллакхаш йохь, и гӀиллакхаш-гӀуллакхаш дӀадаха гӀерташ, къоман цӀий Ӏано гӀерташ, хӀумаш газа а ца аьлла цара, хӀун эр ду? Суна ца карадо хаза дош. ХӀунда аьлча цаьргара долуш долу зулам цара кхин хьоьхь-соьхь къа ца хеташ, урс хьокхур долу нахана хаза дош ма вай. Хьо со хаза хета, вуьйруш нах бу-кх уьш. Ахь царна хӀун хаза дош? Уьш нормально хир бара, эца дино галбаьхна байш. Ахь эца динан хӀун эр ду ахь? Ахь хӀун эр ду цо? Эца дино урс хьакха багӀий цаьрга? Кхин рулькара кхачийти, Дела вазло дацара. Забаренна нах кхин берта ца бахкийта. Ху-у дан мега, ху-у. Иза Россия вайн тӀехь лелийнарг, иза Кадыров мостагӀа дина, вуй хьакхача ма йолуш. цу чу тасалла, жин царна тасалла, Аллахьан лом дац, лаьцна веш. Халиф, хӀинца хаьхкина воьдуш ву Эльбурак. Нарох да. Нис. Да, аьрван тхан дина, машина тӀехь хӀоттадо да тхан 100%. Дела, хӀинца сайт волуш ду кхузахь Турецкий, по 30 градусов волуш, са ца доккхуш лаьтта Ӏуьллуш, сквозняк. Дела, хӀинца суьйра ду, тӀера латуш дӀавижаш йолуш дика хилур, чкъор диллина деш 12 даьлла, да, стабильно йолу тӀе оза дезаш хуьлу. Селхана иштта семья яц, кхин тӀе вахана почти селхана тахана под 40 градусов. Между чурбаш яц. Садахь бегина. Чувена. Ва, болуш чувена убитый. Тахана лаца, вот, хорошо. И огонь ада и мотт суна меттахь вай, кихийчу ду тховш кхех цхьана меттехь, кишет деш. А, как раз юкъе вахана, да, юкъе, да, чу ма вахана. Шайн садахь шаьш бан. Малхе тӀе лаш, что цу огонь юкъе вахана, чу вахана. Бан, нистагӀваьлла меттиг, нистагӀваьлла меттигаш бан цигахь дела. Цу огонь дера хьаеччо йогӀу, ва борхба. Юха охладиться дан меттиг болуш яла. Вела, таханег забар яцар, бакъдерг бакъдолуш. Цхьаъ санна дика хӀума а ю хьуна, партизан. 36 яра тахана гойтуш, реальная температура на самом деле теплее, чем показывает, почти под 39. Ощущается как 39, а Мужа, на меца гуй, жига чакуш меца гуй, лесан боккхаз бу, бу кхуза. Бу йоккха метта, йоккха территори ю, цхьа 30 километр гӀалара йистхьайина. Буьйсанаш яхӀ шалеш йолуш. Караванаш дӀахӀитто меттигаш болуш, шайн кертахь шайн некъаш долуш. Как яхтар санна положение шайн йолуш, шайн условия. Шайн обслуживающий персонал, всё, что нужно. Иштта цхьа 80 километров дӀавахча, Альпаш, лаьмнашка, зимой лыжаш харта меттиг ю, летом озеро бу лаьмнашка, вай кизина Рамсан иштта. Известный регионе вообще. Ши меттиг ю кхуза Альпаш йолуш. Получаю. Сумление. Человек, лаха. 500 километров лаха, лаха. Волчиге. Искака Салмани да вор, хӀинца волу Салман вочу, цун да волуш вай цхьа. Некъаш долу шарах цхьа, яха волуш. Да. Вермехчух со и деваш варе, да, варе. Хьалхарниг. Ор шарах вор иза, лыжаш харко. Таких дохку. Цо кхуза йо Парижа, церан шайн отель ю церан. Самый крутой отель ю церан Парижа. Семья царна. Цу чохь кӀира а доккху цара. Цу чуьра арабовлуш почти 400 тысяч чек вахьийла. Шайн семья царна. КӀира доккху шайн отель чохь. Йо. Ала Кот-д'Азюр, Лазурный берег шайн яхта ду церан лаьтташ, цигахь дӀабаьлла, цигахь шайн вилланаш ю. Цигахь яхта тӀехь шайн са а доккху шайн вилла чохь. Юха цхьана дискотекехь, цхьана буьйсанна 150 тысяч доьху шампанский хьадоккхуш цхьа буьйса а хуьлу цигахь. Фестиваль йолуш хенахь иштта. ХьаьжцӀа баханчара ахчанах хир ду кхин, дуй? ХьаьжцӀа бахана дӀаделла ахчанах дац. 500 евро лахара купюраш карахь хуьлуш яц, дипломат йоьций. Ас цундела хьаьжцӀа ахча шайн муш долу ахчанах оьхуш ма бай уьш. ХӀара пекъарш буй, хӀокхаьрна моьтту шаьш цхьа хӀума ду. ВукхаьргӀа дуьсуш ахча ма ду дахо. Цунах дӀакхоьхьуш ма бу накъост. Нах царна безаш ма бу. Быдло масса-то нужно. Дикачу нах ша ерг дӀа чу а тухий, кӀай дам санна, кӀай иггур цӀеначу нах ерг мерчохь чу а визой. Юха шаьш цӀа бахале, Швейцари заехать дой. Детокс олуш цхьа цӀий цӀанъеш, цхьа положение ю. Самый дешёвый ерг, цигахь виппанаш ю, но самый дешёвый ерг неделю 40 тысяч евро. 4 недели, там, 2 недели, смотря, мел сакъера хьаьжжина. Хаза дерг хӀун ду? Вип 200-300 тысяч евро обходится. Цигахь чекхбовлу, а цӀа боьлху, короче. ГӀийла пачхьалкхехь болу нах бац, Судан, Буркина-Фасо, Чад, Нигер, цхьа дата гӀийла. Уьш хӀара Ӏарбойн закон чекхдаккха гӀерташ бохкуш бу, хӀара къахьоьгуш, хӀара Ӏарбой шайн дууш, молуш дӀакхоьхьуш Ӏаш бу. ХӀара хӀумаш яц, хӀокхеран закон чекхдаккха шайн, хӀокхеран закон даржо гӀерташ леш бу уьш, шайн нах буй, шайн халкъ дуй хӀаллакбеш. Пекъарш, эца халла, эца гӀамаршкахь выживать, уьш бойуш хьийзош, и чекхдаккха гӀерташ бохкуш, хӀара дундукуш ю я. Хьо мила ю, я мукъане? Нохчийн къам голаш хаа гӀерташ, царна охьатаӀо гӀерташ. Хьо ву-кх мосто къоман хьакхарчий. Ветеран, музаммам бохург хӀун ду хаьий хьуна и музаммам? Дера ца хаьа, кхин, хьуна цхьа, хӀокху чохь дуьйцуш хазар бен цхьа и дийца ца хаьа суна. Дийцарехь дика дош дацара хӀокху чохь, обрисовать дора, музаммам ма аллара бохуш дуй. Вега олуш хилла-кх цара. ХӀинца со Google чохь язйича, хӀо суна хьагуш дерг хӀун ду хаьий хьуна? Слово «музаммам» на арабском языке является именем собственным, которое происходит от глагола «дамма», означающего порицать, упрекать или считать плохим. В контексте имени Музаммам обычно переводится как порицаемый, осуждаемый или тот, кого считают плохим. Более подробно бах. Глагол «дамма» имеет несколько значений, включая соединять, объединять, но в данном контексте используется значение порицать или считать плохим. Имя Музаммам является формой причастия прошедшего времени от этого глагола, указывает на человека, подвергшегося осуждению или порицанию. В арабском культуре это имя может иметь негативный оттенок, так как он связан с идеей порицать и осуждать. Иштта боху цара. И ду боху цара. Цхьаммо Дера, цуьнан цӀе хӀун ю? Веш ца хилла бохуш, чӀогӀа ма дуьйцу кхара. Цхьаммо обсуждать хӀунда ца вина бохуш, дика ца хилла обсуждать вийр ма вара бохуш. Хьан вогӀуш Делан Элча ву, Ӏалайхиссалату вассалам. Цара цуьнан ала ца олуш хӀума ца дуьйцу, цунна уьш дийца ца лаьа цара дийцинарш. Музаммам вогӀу, и хуьлу цуьнан, хӀара хуьлу цуьнан бохуш, и къамелаш деш болуш хьан вогӀуш Делан Элча ву, Ӏалайхиссалату вассалам. Делан цуьнан. Аллаху акбар! СубхьаналлахӀ, олу Делан Элчано, хьажахь, олу. Ма чӀогӀа Дала ларво ша, олу Делан Элчано. Уьш цхьа музаммаман неӀарш кхайкхош бу, со музаммам ма вац, со Мухьаммад ма вай, олу. Дела ларво, цо дов дӀа муха деза хьажа. Цундела Оцу хьадис чуьра Ӏеламнаха аьлла, тагӀафул олу цунах хӀума тесна дитар, как будто хьайна ца хезна санна, ахь тесна дитаро, цо 1000 дов дӀадерзо аьлла, 1000 питана дӀадерзо аьлла. Хьажал, оцу меттехь Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, царна дуьхьал цхьаъ аьллехьара, цара цуьнга цхьаъ эр дара, тӀаккха Элчан асхьабаш хьабогӀур бара, тӀаккха уьш кӀезиг бу Маккахь, уьш хьийзор бара, кхетий. А Делан Элчано хӀун до, Ӏалайхиссалату вассалам, тагӀафул до цо. ТагӀафул боху хӀун ду? Цхьа шен ша цара ца вуьйцуш санна, сурт хӀотто цо. Вуьйцург Делан Элча ма вай, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан юьхь дуьхьал хьабогӀуш. ХӀунда и, цхьа уллохь хьажа, ша мо чӀогӀа ларво Дала олу. Уьш цхьа музаммаман цхьа сардамаш кхайкхош бу, ша музаммам ма вац, ша Мухьаммад ву. Хета, тагӀафул олу цунах. И тагӀафул даро дона, дукха хӀума дӀадерзадо. Дукха питана дӀадерзадо цо. Иштта хӀума ду. Значит, царна хууш хилла-кх шаьш хӀун олу, шаьш олуш дерг хӀун ду. Далла везна хилча, цӀена хилча, наха боьха хӀума бохур дуй массара. Ну, цхьана хӀуманна олуш дац. Цхьана хӀуманна дуй. Тем более, дика дешнаш дац уьш. Боьха хӀума бохуш олуш дац. А хӀара ца хезча санна дӀа хӀокхо кхин хӀун дийр ду? Ца хезча санна дӀа ца гӀо. Нехан котам лечкъош волу стаг кхин дӀа ца гӀо хӀун дийр ду? Хьо боьха хӀума, хьо жуьлг бохуш волчу хӀун дийр дӀа ца гӀо? Хьо дӀавойтарна воккхо везаш ву. Хаза хир вара, дуьхьале ваьлча кхин тӀе. Нехан бахам тӀе гӀерташ, схьагӀерташ, зудбераш тӀе гӀерташ, схьагӀерташ. Цхьа зудберан, жима беран тебаш гучуваьлла хила там бу. Дика хӀумаш дийлинчу тера дац хьадийцар. ХӀара дурак, хӀара нохчи бу, хӀара дурак, цуьнан историш я цхьа юьйцу метташ. Ела юьйцу газа. О, сом хьаллати. Да, со Маршалла ду тӀаккха массаьрга, сан бусалба вежаршка, йижаршка, вежаршка. Так. Муха ду олуш хьали? Дадай дуки. Барс. Вай, барс, вари, барс. А, Степан муха ду? Степан. Степан, мукш меш дукхане, Роберт. Дикаш ду, борз ду цигал, муаш вала, рой. А, из балар чукхаьчча. Вау, шух. Шуьга ладуьйгӀуш Ӏаш вара со. Дика ду, могуш-маьрша хилча, дика ду. О, балхо арам лаьцна ву со чё-то. Ага, и хӀун дара? Ну, ша вегу, хьуна ша лоцу, болх беш йоцу. Акбар, хьо ма вара хӀуманна тӀаьхьакхуьуш. Хьуна хаарий музаммам боху, и хӀун ду, хӀинцца бен ца хаьа аса суна и. Аса антитерроре ладугӀуш, цо дийцича бен суна ца хаьа. Нах, къурайшича шен наха иштта цӀе йоккхуш, хьо боьха хӀума, хьо акхаьлла, хьо галаьлла хӀума, хьо кхин тхан цӀийнах ву ма бахалахь бохуш. Иштта цхьа движенеш оцу Мухаммад вари, цунах олуш хилла баккха цара. Оказывается, теша меттиг вац хьо бохург ду баккха. Да, бах цара, порицаемый, осуждаемый, плохой боху, иштта маьӀнаш ду. И деши, и суна ца хаар бахьа, сан хӀинццалц. ХӀинца чуваьлла, хьаьжча, музаммам боху гу ду аьлча. Уггар интересный гу ду ала, английский маттара яздина ду, дидимин бах, ты имеешь в виду значение Мухаммад бах, Аса язйина дац цунна чу. Ас что означает музаммам, что означает слово музаммам язйина? А цара боху, аха, Мухаммад. Аса аьлла доцча, шаьш дӀахӀоттийра цара. Да. И даже хӀинца хӀуьллу цхьа 92-й дара те, третий дара те, оцу годехь и ваххабиш чӀогӀа чубаьржина положение ма ярий. Оказывается, шайн къайлах дуй, къайлах. Сбор еш, вовшах бетталуш, шайн меджлис яц уьш еш. Хилла цара. Иштта и цхьа накъост нисвелла. Оцу цо олуш хезна-кх суна и. Ну, хӀун нах динарг аьлла. Ну, дӀавала бара, со тӀаьхьакхуьур вац ахь дуьйцучунна аьлла. Иштта дӀатесира ас и. А, бохуш, со втянуть вахара, тхо иштта вовшах кхеташ ду хьуна, хӀара хила, ваша хила. Короче говоря, Аль-Ваххаб Делан цӀе ю, цуьнан цӀарах Ваххаб, ваххабисты аьлла иштта цхьа. Ва тӀаккха ист, шайтӀан цӀе ю ма баха аша элира ас. И Ваххаб ист боху тӀаккха Делан цӀе, наоборот, дон, еза цӀе ист ю баккхахь боху ас. ДӀавала хьо галваьлла хӀуна, он сам даже не понял. Ваххабист. Иштта движение ю хьуна, хӀинца цӀашнехан иштта къайлах вовшах детталуш ду тхо бохуш. И хан дагайогӀу суна, и накъост ду, со, цо инзарваьккхина, цецваьккхина ду, и къамелаш еш. Хьо кхийтарий ас бохучун, хьо хьажа зиво олу. Ас язйина хӀокху чу, что означает музаммам боху. ТӀаккха хӀокхахь язйина, дуьххьара английский кхо-диъ дош ду, did you mean аьлла. Ты имеешь в виду боху, ну, гӀазкхи язйина ду, что означает Мухаммад на арабском аьлла. Ас язйина дац, кхетий хьо? Цара шаьш боху, ты имеешь в виду, что означает Мухаммад на арабском боху. Ас ца язйина, ас язйинарг хӀара ду, что означает слово музаммам. ТӀаккха йо, укхаза цара язйина порицаемое, негативное хӀумаш ду-кх, плохое бохуш дац, осуждаемое бохуш. Кхийтарий хьо? Ас язйина дош, шаьш дӀахӀоттийна, ты имеешь в виду, что означает Мухаммад на арабском аьлла. Ас Мухаммад вовшах хьахийна вац. Просто слово музаммам аьлла. Цундела цара цунах олуш хилла боху. Цуьнан кличка елахь, иштта цхьа движение яра боху. Кхийтира а бохучо. Что такое музаммам аьлча? Как аьлли цо хьуна ответ? По-арабски Мухаммед. Понятиш бай, мел чӀогӀа ю. Уна, ина Ос сосед ехар деш ву те, ну. Маста 23:14. Короче, иштта цхьайтта дер меттах ву, ина ос. Ур бу. И жал мича яц ю, хӀунда яц ю, ца хаьа суна. Дела ву, Дела гӀайр вале. А бакъонаш юха шуна 10 даьллачул тӀаьхьа мегаш ма дац по закону. Ага. Вай бакъо ба, аса мура бус и жовта вай додов олу, вахьа юьллу цо и кафир тӀе, ма вара хеш ма ву через стену. И всё, тишина. ХӀинца кхана сарахь иштта шен хӀокху хан чохь юху иштта до, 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 олу, и вахьа кхуссу. Всё, тишина. Цхьа замкнутый накъост ву иза. Муьлхачу къомах ву и, ва муна? Бер ву и, Ӏараб ву. Жима пацан ду и. ЧӀогӀа жима пацан ду. Чохь цхьа ца хууш, балкон тӀехь. Чохь хьажавала меттиг баьллира сан. ХӀунда сахьт даьлча музыка гонять еш. Свет полный летта ю. ХӀора буса латийна ю, до конца, до утра лаьтташ свет хуьлу цуьнан. Юха чу хьажавала со, и, вуй, церан тайна живота яц, и халхар деш, жима пацан ду, тӀаккха резко кхин ца хьожу со, хьо хьоьга лаьцна кхеравелла. ХӀинца и жов еттар гучудаьлла суна цуьнгара. Что-то неладно тут. Целестинов хабар дуьйцучу маца де хьалха цхьа стугаш еш, цхьа шифраш ярг ду. Не, он какую-то, видимо, цхьа хӀума охкуш ву, я ахча дӀадилла воллу вац, и всё равно чуьра ара а валийтина, балкон тӀе чу вер ма ву цунна. Полностью обшмонать ву. Цо муха охкур ю цо, хӀун охкур ю цо чохь? Аккуратно кафель хьалйоьций. И он каждую ночь дыг-дыг-дыг-дыг ма аьллина, и всё. Каждую ночь, каждую ночь. ТӀаккха цхьа жима шен приём яьккхина ахча диллал. Да, иза цхьа миллион евро хир дацара те? Вуьйр вара со. Вал ма дийца иштта шо чохь. Ма дийца. Эй, забар, эй, забар. Дера вара аса дика бежа де пхьарс бел кхоьссина да аса. Хьо кхин вац, вац, доттагӀа вац аьллара. Европа хохкур яра хьуна аса. Так, ладно. Ну, забар шадуьту вай. И кӀант карийна, тӀаккха хаза кхаъ баьлла. ХӀинца оцу ненан аззанца. И Терка хи ду, цо энерги чӀогӀа тӀеозош ю, тӀулг а озайо, любой, ну, слабый ю кхидӀа йолу хӀумаш. А самый чӀогӀа энерги тӀеозош ерг человеческий и хи ду. Вот. Ткъа оцу Терко и хьакхуссу, и адам гуш, ну, короче, песок юкъадоьллинехь, цхьа пхи шо хьалха. Цхьа ши кӀант вахара оцу Терка чу. И шиъ лохуш, аса сайн накъостий цхьа 12 кӀант вара тхо, дӀа алийхана дӀакхаьчча. Ца хиллалц боху санна, оцу хи йистехула, оцу дечигаш юккъехула, и гӀуркъ Ӏуьттуш, может, тасавелла-кх, хӀара хилла-кх аьлла. И в конце хьалакхаьччи, оцу юьртара, оцу юьртахь хин бухана уьш, кхоалгӀа кӀант кхеравелла юхаверзар бахьана, и висна, цо орца даьккхина оцу юьртахь. Андреевка яра те, я цхьа иштта юрт яра, Ильиновка яра. Иштта ду цигахь. ТӀаккха оцу мост ду, оцу мостехь тхоьгахь йоккха фара яра тхайн, бакъдерг аьлча, и луч чӀогӀа дика тухуш. МЧС ю цигахь. Оха тӀетассина мотор буй хьан, элира аса, МЧС начальник вац, цунна бу шен аьлла. Шен даже фараш ю. Цуьнан цхьа ши фара дӀахӀоттий, цо аса кхоалгӀа тхайниг дӀахӀоттий. Шайна буса вахьа вогӀуш, и гучувалахь, сразу хьалаваккхалаш аьлла. Юха наха хьокхам чу кхуьйсуш, баьпкаш чу кхуьйсуш, цхьа движенеш кегайора. Хьокхун балханчухула дакъа дӀадоьду аьлла оцу хица. Юха и къамел цара баккхийчара дан буьйлабелча. Аса элира, катар соьга цхьа минотана ву, короче, иштта ваха хаьттина хьалавогӀур вара со. Давай, хьайна луург дина аьлла. Катар тӀе хила, соьца ша ву аьлла, кхин цхьаъ веара соьца. ДӀаваха хаьттина, в общем, короче, вай и просто и ненан йоккха завод ю-кх. И потихоньку хьийзаш ду шаьш, медленно хьийзаш, и кӀоьрга меттиг ю, ткъа дичча ду хьуна, гӀула и гӀоьнчаш ду хьуна, оцу хи чу хьакхаьчча, хи чу хьийкха а луш. Аса элира, ва, хӀара йоккха завод ю, сабар делахь. Оцу дичча аьллахь, оцу заводо тасаваллийти, оцу юкъа хӀокху вай шимма аьлла, дӀатӀетаӀийна. Мичара меттах а валло яла. Вай, веслаш чохь ца хиллехь, тхо почти меттах валлуш вац, мела чӀогӀа цхьа тамашийна завод яра. Катар дац, хӀунда аьлча мотор болу, дӀа ца даха вуьйр кхин ша долчу лаьтташ. Вай, дан хӀун ду аьлла. Хала оцу дичча кӀел вахана, короче, и гӀаш гаш кеги. Так, кхузахь хуьлийла дац, ладно. Давай, хӀинца хала атта хӀокху юкъара а ца эккхахь, хӀокхуьр дац цунах аьлла. ТӀаккха цхьа хӀума яздина, ша ду бохуш долу катарш ду шай аьлла. Иштта, короче, песок яц оцу кӀел ваханехь, хин булахь. Иштта волнаш тухуш, нисса дӀа а хӀоттий, резко иштта поворот йича, олий цо, и бухалара песок меттах йоккху. Волнаш ю оцу. И волнаш еттийта буьйлабелла уьш. Аша кхин тӀе закопать вахь, хӀун дан дохку шу аьллера аса дуьйна. И хӀума ма леладайша. Эрна шайн заправка ю аша цӀа далахь аьлла. Так, вай кхин цхьа хӀума дан деза бохуш, иштта дӀа ойланаш еш. Ну, действительно, оцара и катар, и волнаш еттар бахьана долуш, видимо, бухалара цхьаъ хьалаваьлла, ваха вогӀуш. Юха цхьа бинокль чухула хьожу со, оцу мост тӀе ваха вогӀу со. Мост тӀе ма кхаьччина, иштта бинокльца дика хьожу со. И как раз маьркӀажа хан ю, малх чу буьзина, иштта цхьа Ӏаьржа. Цхьа биъ точка бу-кх. Шиъ голе, шиъ буй бац, тӀаккха корта рас аьлла, иштта шен и ага санна, иштта цхьа кресло тӀехь муха техкар вара, качалка. И санна иштта техкаш йохуш, иштта цхьа йиъ и точка ю-кх. Довваьлла, и корта гучубаьлча, всё, кӀанти, хьуьлла вохьуш верг и ву шуна аьлла. Вуй боккъал аьлла, и дерг адам инзара, дера ву хьал ша хьан, сабар, сабар, Ӏад дийлаш, сабар дийлаш. Валла, валла, хӀун метте хьакхочур ву шуна аьлла. Со нисса хьакхочур ву метте хьакхаьчча. Ша вега оцу хи чу лелхаш. Сабар де, хьакхаьчча ву, хӀинца генахь ву, короче. Иза, аса дӀалахь шуьга, сан и вовр ву, со махьеве Ӏадвита, суна гуш ву, суна хьавахьаш гуш ву иза, аша хӀинца дӀайса хьажий бахарх, со галвер ву шуна. Вот, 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 тӀекхочуш. Просто да, цо Султана деш долу къамелаш иштта. Нохчийчуьнга догӀуш дац, ас хӀара дина, со санна чӀогӀа нохчи вац бохуш, цхьа со хьесто, со чӀогӀа са гу бохуш. ЧӀогӀа са вац, со Султан нохчи ву просто. Байракх ягина вуьйцу? Ца, суна чу лелхаш ца, укхи Ӏуьйрин, каждый Ӏуьйрин ши. Ца вуьйцу, ма, ца вуьйцу, чу яхша. Ага, кхийти. Дика, дика, боза, дуки. Хьажа, хӀинца цӀеллиг вара цӀа цхьаьнга хьошалгӀа воьдучу хенахь, иштта ларлуш делахь. Суна-м ца, Макс, действительно, хьо мичахь кхиъна, хьо мичахь, аша хӀинца хьошалгӀа вогӀуш ву со, накъост волчуьра. ХӀара просёлочный, яъни, ас олу, хьо волчу вайн проблема яцара, неӀ шен да ма, автобан тӀе ваьлла, дӀаваха йиш яла шо. Ша юртахь ду, если бац. ХӀара гена вела 4 сахьт нисса неӀ кхочу рогӀа тӀе таьӀина, хьай Бурак царна, хьай Болат, тем более мел гена вела. Очень здорово, Хордики, да, ну, И неӀ йолуш Samsung холодильник ю, и нана йоккха отдельно морозильник ю, и рагӀ ваттуш. Яхал ваха, и нана йоккха морозильник ю, жим морозильник ю, и ша мел ерг хьалюззина домашний котам, москул, уьстагӀ жижиг, бежин жижиг, массо а тайпа домашний хо, даьтта, кӀал, ор, любое время буьйса. НагӀос надан дакъалийчина хи доцург шайга ю ала. 10 саг валош, хьо неӀаргогӀа, любое время хьалагӀатта, салти санна лаьтташ сторож ю кийчо. Хьайн цӀа кхаьчча, хьайн махка кхаьчча санна, единственное, махка ваций, и ощущение. Хир ю хьан хаар, хир ду хьан, хьан къоккъал, хьан бод беана, хьайн ша О, бика, хьайн лаьттахь валахь, хьо миччахь валахь, хьайн махкахь ву хьо. Нуки, да, ну, а там хаза, да, хаза, бара пачо, то, хаза, да. Кхоам дика затаренный могу, в гости можно? Да, мобильно, со юкъара вуьйшан, дуки. Не знаю, мо адвокату хаза кхаъ баьккхина, со там телефон тӀехь, сон негатив моя этлери вообще рассмотреться да. Духуш вара со, хьадийцал дальше, хуьлуш стаг хӀун ду. А, юкъара вели моца. Короче, хаза кхаъ баьккхина со адвокату. Вари. Короче, цо боху, хьаде, хабар де, Макс, делан, юха юкъара вер ву со, Албуракх да. Короче, судья рассмотреть дина боху кхайри, негатив, он яйтина, хӀунда суди ма делли, в общем, сразу пирана геча. Полностью Бундесамт решение, короче, отклонить дина. Декабря юса суд дина ца леш. 99% судья вайгахь ву. Ша, короче, дело рассмотреться деш, на автомат спустить дина ду аьлла. Хиъна цунна, короче, та чохь подробности никаца деш, тӀо пошёл бини. Полностью, короче, из дина цунна. Назад тоьхна доцдича. ХӀун аьлла цунах? Дело, да, Отклонить, отклонить. Ну, на обжалование. Да, да, Халиф, тебе конкретно. Второй суд высшей инстанции. Да, да. Не, с Богом, цара Бундесамт решение цо отклонить дина, сайна со стороны лаьцна, хӀинца цара декабрь кхачале, и шаьш яйтинарг дуй, хӀунда яйтинера аьлла, жоп дала деза цунна судехь, судхочо уже ара, аш рассмотреть ца дина, деша а даш ца деша, аьлла, меттиг карийна цунна цигахь. Просто тӀо пошёл бин на автомате, яйтина бу. Деш ду, обычно, дежурный деш ду. Халиф, Халиф, подожди, у тебя адвокат есть? Собар де, на, ой, къамел деш, юкъе ма лелха. Собар де, хьайна, тажим. И второй, хьоли, лакхара инстанция, сино решение ви, из чӀогӀа хуьлий хаьа хьуна, на самом деле. Да, да, да. Дера ву адвокат, мин ву, шарахь 1500 евро луш адвокат. Ву первый лоучун 700 делла, просто лоуч консультаци вон, 300 деллар йоху сразу первый интервью воху. Со интервью вогӀа ца вон адвокат вочу. Соьга сразу чу вола бара, со чу ца во адвокату, ша, адвокат шаьш вон, ца веза суна, аша веллага. Хан шинкина дӀа а теттина. Сразу гӀазкхи переводчик. Отличненько. Как вообще, ваши? Ну, тоже ничего. Блогер, по-моему, я Первый переводчик, да, я Петр, сон да, сейчас аьллаг, да, он что, лец, вот. Ас сразу да, аьллаг, кудар, хьажа бо, ас да, очень, ар дош, дар, ар юх, хьамат, ар юх, сон съеда, хогон, кхидош, хилца дез. Или у вашего переводчика с русским языком проблема, или с немецким, и сразу да, я, там, юх, короче, по новой. Так, из яцу нисел первое дело рассматривает ящик. Зудберш столца, кхечу зудберш интерес йолуш. Эр 100% боьрша стаг гича отвращение йолуш. Вообще, ца Ӏуш, цхьа тамашийна хӀумаш хилла йолу. Лекха цо кхоссина, те адвокатана, хьан адвокат вай къамелан ю. Короче, дукин ю, хьан адвокат кхин чохь иштта вай ши луьйш лаьцна юкъа вар, ша, короче, спустить, Дела сацор ду ша, хьуна проблемаш йийр ю ша, аьлла. ТӀаккха адвокат хьалаиккхина. Дела, вообще, ас охьа аьлча, охьа ца ву хьалле. Хьо шен клиентана угрозаш еш ю, короче. Вообще, короче, юха. Тхойша чучура ара а ваьлла, дӀавогӀий, йоьдуш, иза йолуш. Юха адвокат ву соьга телефон еш, старший иза вац, ша шеф вац, и вара шега етташ. Извиненеш йоьхуш вара хьоьга, кхин иштта де дац ша, хьуна а адвокат вистхила хан лур яра, кхин следователь вайтар ву, кхин и саннаг дера а дац аьлла, юха вогӀучу. Ша даьтта хьакхаш санна бара. Халиф, я могу. Дела мукъ хьан гӀуллакх хир ду, Дала аьтто бойла, амма ца хуьлуш долий, цхьа последний инстанцера хьайна покинуть, цхьа срок яла, всё равно покинуть яра хьайна. Ма кехат Дала ма доуьйтийла хьуна, Дала даго къобал дечу агӀор Дала аьтто бойла хьан. Халиф. Буракъ хьалалатайа, хьайн доьзал чу а кхоссий, окху метте хьан хаска. Кхузахь вай шун дальше тухур ю. Да, Дела реза хуьлда, Дела реза хуьлда. Халиф, можно уточнить, у тебя, ну, разрешение на проживание, всё у тебя законно там? Ю дера, ю дера, каждые полгода продлевать деш. На полном легальном основе, а шу со цхьа а лечкъаш вац, цхьа а аз сизахка вац, цхьа а аз ара вахар ву, дӀавоьду ца даьхна. Полностью, мел хӀинца мотт Ӏамо оьхуш ву. Иштта шадерг нормально ду. Халиф, я со своим адвокатом поговорю, у неё, ну, может быть, жуткие, у неё, они же все вместе. Если у неё есть связи. ХӀара сайнаг ву-кх жуьгти, сайн адвокат ву жуьгти. Ну хорошо, просто я за своего адвоката могу отвечать, она. Да, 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 Макс, да, он даст пока, да, он даст, да, на своей волне дӀабоьдуш ду, да, вай делчи, вай цхьанна кепара дӀасахьийзийна долуш хӀума дац, уже своё русло а даьлла дӀабоьдуш хӀума ду.